Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кусӕгон балцы фӕстиуджытӕ Уӕрӕсейы Федерацимӕ президентӕн уыд фембӕлд Национ банчы сӕрдаримӕ. Ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ. Цӕгат Ирыстоны уагъд цыд дыууӕ бӕстӕты мидхъуыддӕгты министрӕдты минӕвӕртты рабадт. Память поколений. Ленингоры цалцӕг цӕуынц Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты номыл цыртытӕ. Уӕрӕсейы Федерацимӕ йӕ кусӕгон балцы фӕстиуджытӕ уыдон фӕдыл президент Гаглойты Аланӕн фехъусын кодта Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сослан. Фембӕлды рӕстӕджы ма ныхас цыд ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыты фӕдыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Президент Гаглойты Аланӕн кусӕгон фембӕлд Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сосланимӕ. Уый президентӕн хыгъд радта Мӕскуымӕ ӕмӕ Санкт-Петербургмӕ кусӕгон балцы ӕмӕ йын Российы Федерацийы уагъд цы фембӕлдтытӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фембӕлдтытӕ баст уыдысты Хуссар Ирыстоны Национ банчы ӕмӕ ӕндӕр финансон структурӕты ӕхсӕн IT-инфраструктурӕйы фӕдыздӕхӕн ӕмкуыст кӕнын сфидар кӕныны фарстытимӕ. В рамках сокращения нашего технологического основания банка от российских наших коллег у меня состоялись встречи в Москве и в Петербурге с подразделениями ВТБ. Это IT-холдинг Т1 и входящий в этот холдинг мультикарту. Мӕскуыйы ӕмӕ Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцыдысты бадзырдтӕ ВТБ къордты минӕвӕрттимӕ. Уыдон нымӕцы IT-холдинг Т1 ӕмӕ йе скондывӕг компани Мультикарта минӕвӕрттимӕ дӕр. По итогам встречи мы договорились, что в июле месяце специалисты данного холдинга приедут и проведут аудит IT-инфраструктуры в Национальном банке и при необходимости в Акционерном сберегательном банке. Значит, на сегодняшний день возможность функционирования карт связана с процессинговыми центрами. То есть оплата ли нашими картами или российскими картами, снятие с терминалов, значит, фиксация транзакций происходит в процессинговых центрах. Значит, нами Нацбанк обслуживается ЦФТ, компания ЦФТ, новосибирская компания. По инициативе данной компании 2,5 года тому назад было принято решение перейти на другой процессинговый центр. Мы, так как взаимодействуем с ВТБ, у нас есть корреспондентские отношения, выбрали подразделение ВТБ, это мультикарта. Но очень долго проходит процесс, и на это есть и объективные, и субъективные причины. И с этой целью, значит, коллеги из мультикарты, они тоже входят в данный холдинг, приедут в июле для того, чтобы мы ускорили этот процесс. Ныры рӕстӕджы ӕххӕст цӕуы процесс Хуссар Ирыстоны Акционерон ӕфснайӕн банчы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕй йӕ пенси чи иста, уыдон пенситӕ ПСБ-йы картӕмӕ ракӕныны фӕдыл. Фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы республикӕйы йӕ минӕварад бакӕнын. Ацы хъуыддаг пенсиисджытӕн фадат ратдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕддӕмӕ ӕнӕацӕугӕ картӕтимӕ баст фарстытӕ бынаты скъуыддзаг кӕнынӕн. Данный банк у нас уже осуществляет свою деятельность. Мы выдали разрешение на деятельность представительства. В ближайшее время оно начнет функционировать. Пенсионеры Российской Федерации, которые получали свои пенсии в акционерном Сбербанке, они уже порядка 85% переведены на карты ПСБ. Это было принято такое политическое решение руководством Российской Федерации. Значит, процесс уже подходит к концу, и на новой неделе планируется открытие также представительства. В случае, значит, утраты карты, в случае, значит, порчи карты, значит, пенсионеры могут, не выезжая из республики, их отменять здесь на месте. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ бацӕттӕ кӕныны фарсты фӕдыл дӕр, кӕцы Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн сентябры мӕйы. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у, цӕмӕй ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ ауадзыны Национ банк райса активон хайад. Есть вопросы, которые необходимо вместе обсудить и наметить дальнейший план. Мы наметили пути сотрудничества. Значит, мы их пригласили на наш международный экономический форум, который пройдет у нас в сентябре. Есть Идея, значит, те секции, которые будут на стороне банка, провести их совместно с, то есть Национальный банк Республики Южная Осетия и ВДР проводят значит, секции по банку. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъды абон. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны территоритыл закон фӕткмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕ хаст ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг арӕнгӕрон районты мидхъуыддӕгты органты ӕмгуысткӕнынады фӕдыл нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрӕдты дыууӕварсон комитеты рабадты боны фӕткмӕ. Актуалон фарстыты фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕг. Хъуыддагон фембӕлды хайад райстой дыууӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министртӕ, полицийы инӕлар-лейтенант Демьян Лаптев ӕмӕ милицийы инӕлар-майор Мамиты Ерислав, ведомствоты хицӕн управленитӕ ӕмӕ службӕты сӕргълӕуджытӕ, Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды сӕйраг управленийы оперативон дӕлхӕйтты сӕргълӕуджытӕ, мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центры директор полицийы булкъон Василий Шепелев. Уӕрӕсейы делегацийы сӕргълӕууӕг Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды сӕйраг управленийы сӕргълӕууӕг Сергей Бачурин. Уый Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министр, полицийы инӕлар Владимир Колокольцевы номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта хуссар-ирыстойнаг коллегӕтӕн, мадзалы хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Полицийы инӕлар-лейтенант Демьян Лаптев ӕгас цу загъта мадзалы хайадисӕг делегацитӕн ӕмӕ йӕ коллегӕтӕн та загъта бузныджы ныхӕстӕ дыууӕ паддзахадты ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕныны тыххӕй, кӕцы ныры рӕстӕджы вазыгджын ӕхсӕнадӕмон уавӕры фӕстиуӕгӕн кӕны ноджы нысаниуӕгджындӕр. С момента подписания соглашения о сотрудничестве в приграничных регионах на предыдущих заседаниях двустороннего комитета успешно выработан эффективный механизм взаимодействия. Много уже сделано. Прежде всего в плане информационного обмена. В то же время, несмотря на достигнутый прогресс, еще имеются нереализованные резервы, которые сегодня нам необходимо определить и задействовать. Мадзалы рӕстӕджы дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ фехъусын кодтой дыууӕварсон комитеты рабадты рахӕсгӕ домӕнтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстон Аланийы мидхъуыддӕгты министрадты ӕмгуысткӕнынады фӕдыл нывӕзт куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Афтӕ ма терроризмы ӕмӕ экстремизмы, ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ уӕй кӕныны ӕмӕ ӕнӕзакъонон миграцийы, давд автотранспорты легализацийы ныхмӕ лӕууын, фӕдагурӕн органтӕ ӕмӕ тӕрхондонӕй йӕхи чи аууон кӕны, уыцы гоймӕгты агурыны фӕдыл ведомствоты активон ӕмархайдӕн хатдзӕгтӕ скӕнын. Конструктивон диалоджы рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой дыууӕ республикӕты барадхъахъхъӕнӕг органты архайды ӕндӕр приоритетон фӕдыздӕхӕнты ӕмархайд кӕныны фарстыты фӕдыл дӕр, уӕлдайдӕр та фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад хъахъхъӕныныл. 2025 азы 17 апрелы Уӕрӕсейы Федерацийы президенты барамынд ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты организацигонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй куырдиӕттӕ райсын ӕмӕ сӕм ӕркӕсыны фӕдыл куыст, кӕцытӕ сты Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр ӕмӕ сын цӕрыны бар ис Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл ӕмӕ кӕцыты фӕнды машинӕ скъӕрыны бары фӕдыл хуссар-ирыстойнаг гӕххӕттытӕ уӕрӕсейӕгтӕй раивын, фӕлварӕнтӕ нӕ ратгӕ ӕмӕ медицинон басгӕрст нӕ рацӕугӕ. Уый нысанӕн Цхинвал ӕмӕ Дзӕуӕджыхъӕуы байгом ӕрцыдысты машинӕ скъӕрыны бары фӕдыл гӕххӕттытӕ дӕттыны пункттӕ. Фембӕлды хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, уӕддӕр актуалон у Республикӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады фӕндаджы змӕлдмӕ цӕстдарды паддзахадон инспекцийы бӕлвырдгӕнӕнты цифрӕйон базӕ саразын. Ацы хъуыддаг ахъаз фӕуаид фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд халыны профилактикӕйы фӕдыл архайд фӕэффективондӕр кӕнынӕн ӕмӕ авариты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Ӕмбырдӕй хатдзӕгтӕ саразгӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕмхъӕлӕсӕй банысан кодтой, зӕгъгӕ, дыууӕ ведомствӕйы иумӕйаг архайд хъуамӕ здӕхт уа тыхтӕ ӕрбангом кӕнынмӕ, кӕцытимӕ баст у цӕрджыты ӕдасдзинад, афтӕ ма Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны территоритыл закъон, фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад хъахъхъӕнын дӕр. Актуалон темӕты фӕдыл ӕрдзурыны фӕстӕ Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйы хорзӕхтӕй. Мадзал фӕцис мидхъуыддӕгты органты кусджытӕй йӕ службӕйы хӕстӕ хӕсгӕнгӕ чи фӕмард, уыдон номыл кады аллеяйы цы цыртӕвӕрд ӕрцыд, ууыл дидинтӕ сӕвӕрынӕй. Четхъоты Регина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Рынчындон цӕттӕ у дӕсгай ӕвзонг кадртӕ райсынмӕ, банысан кодта республикон рынчындоны директор Джиоты Луиза. Ныридӕгӕн дыууӕ ӕвзонг дохтыры цӕттӕ сты рынчынтӕ исынмӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, цӕрджытӕн кӕй цӕудзӕн гъӕдджын медицинон ӕххуыс. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртӕ фӕфылдӕр сты ӕвзонг специалисттӕй. Ныры онг уал медицинон организацимӕ кусынмӕ ӕрбацыдысты дыууӕ ӕвзонг бӕрзонд квалификацийы дохтыры. Уыдон ныридӕгӕн дӕр ӕрӕвнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Джиоты Луиза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ рынчындон цӕттӕ у дӕсгай ӕвзонг кадртӕ райсынмӕ. Я вчера приняла уже, значит, молодого реаниматолога, который приехал из Питера после ординатуры. 3 месяца назад мы приняли еще одного реаниматолога, очень грамотного. У нас есть уже такая тенденция, что мы заключаем с пенсионерами 70 плюс срочные трудовые договора. А срочный трудовой договор – это такие же совершенно законные отношения. Каждому медработнику вручили трудовой договор, который он обязан подписать, и подписывает на добровольной основе. И только один договор срочно не был подписан, остальные были подписаны. 70 плюс мы заключаем договора на один год, а 80 плюс мы заключили договора срочные на полгода, которые закончились 30 июня 2025 года. Соответственно, мы им выдали приказы об увольнении. Джиоты Луиза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы фӕндон дзуапп дӕтты архайгӕ закъонӕн ӕмӕ куысты уагӕвӕрдты нормӕтӕн. Процесс цӕуы нывӕзтмӕ гӕсгӕ, кусджыты бартӕ ӕнӕфехалгӕйӕ. Медицинон кусджыты, кӕцытӕ сӕ цард снывонд кодтой ацы хӕрзиуӕгон хъуыддагӕн, фӕндараст кӕнынц бузныджы ныхӕстимӕ. Медицинӕйы къабазы кусгӕ уыдон сӕ цард фервӕзын кодтой бирӕ адӕмӕн. Ныр сын сӕ традицитӕ адарддӕр кӕндзысты ӕвзонг специалисттӕ. Мы с удовольствием ждем молодых специалистов, у которых знания обширные, более такие, значит, современные, владеют, ну, новейшей технологией. И нам нужны новые кадры в медицине, чтобы наше качество медицинской помощи тоже улучшилось. Уымӕй уӕлдай ма Джиоты Луиза куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ кадртӕ фӕивын ахъаз кӕны нырыккон медицинон технологитӕ ӕмӕ практикӕтӕ ныппиноныг кӕнынӕн. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъды абон. Память поколений. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты цалцӕг цӕуынц нӕ республикӕйы Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты номыл цыртытӕ. Ахӕм куыстытӕ баконд ӕрцӕудзысты Ленингоры районы дӕр. Ам реставраци цӕуы фондз мемориалон комплексы ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн сӕнусон кӕндзысты историон цаутӕ ӕмӕ хъайтарты нӕмттӕ. Ленингоры районы ӕппӕтуӕрӕсеон программӕ «Память поколений» фӕлгӕтты цалцӕг ӕрцӕудзӕн фондз объекты. Ацы программӕ ӕххӕстгонд цӕуы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Йӕ сыххӕст кӕнынӕн Хуссар Ирыстонӕн рахицӕн ӕрцыд 68 милуан сомӕй фылдӕр, кӕцытӕй спайда кӕндзысты цыртдзӕвӕнтӕ сног кӕнынӕн ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты ном бахъахъхъӕнынӕн. Сарӕзтам внебюджетный счеттӕ мӕ тагъд рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕнмӕйы астӕуккаг числотӕм уже фӕрӕзтӕ уыдысты нӕ счеттыл. Мӕ райдайджытӕм кусын нӕхи мемориалты объекты аразын. Районы администраци фӕнд кӕны фондз мемориалон комплексы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты номыл сног кӕнын. Цы мемориалтӕ цалцӕггонд цӕуынц, уыдон сты куыд ӕввахс хъӕуты, афтӕ дӕрддзӕф хӕххон хъӕуты дӕр. Исчи фсӕгы труднодоступный бынӕтты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм мемориалтӕ тынг рӕсугъд, кӕд уыд уже нал бӕззынц. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй, хорз уаид, цӕмӕй уыдон сырӕзиккой. Фыссӕг ис хъӕу Дадианет, уым ис иу мемориал Лоргвисы фӕндагы был ис хъӕумӕ Номикъоты, Цъулды мӕнӕ ссӕуӕны хъыгагӕн тынг ӕвзӕр ӕвӕрӕзты фсӕгтӕ кӕдон сты, уыдонӕн нӕ бон ницы саразын. Уӕлахизы азы юбилеймӕ районы администрацийы тыхтӕй ныридӕгӕн реставраци ӕрцыд къорд цыртдзӕвӕны. Фарастӕм моймӕ нӕхуыдтӕг нӕхи фӕрӕзтӕй нӕ бон цы уыди, уыцы памятниктӕ сарӕзтам. Поселокы Цъулды, Цъинагары байсӕрстам сӕ, хорз уагмӕ сӕ ӕркодтам. Сӕ сӕрӕн бирӕ цӕрджытӕн, нӕхи отделты кусджытӕн дӕр. Программӕ «Память поколений»-мӕ гӕсгӕ ма фӕнд кӕнынц районы скъолаты сӕвӕрын Уӕлахизы 100 азы кадӕн стендтӕ дӕр. Переносной аппаратура вӕджени сӕмӕй сӕ бунмӕ искуыдӕм ӕхсӕв фенын кӕной фильмтӕ, сӕмӕй вдисой нӕ сывӕллӕттӕн, башы хӕсты нӕ геройтӕ сӕтӕ куыд хӕсыдысты, уыдӕттӕ. Цъинагары фӕрӕзтӕ радих кодтой скъолайӕн дӕр мӕ сельсоветтӕн дӕр. Фӕлӕ дыууӕтӕ дӕр афтӕ бафӕндыдис, цӕмӕй ашы фӕрӕзтӕ баимӕ кодтаиккой мӕ иумиаг фӕрӕзтӕ иумиагӕй сарӕзтаиккой иу мемориал. Уый тыххӕй мӕ алы мадзӕлттӕ сӕмбӕлдон Чушы мемориалы раз, мӕ гыццыл мемориал нӕу, зонтӕ йӕхуыдтӕг дӕр мӕ хорз уайд, цӕмӕй уыцы мемориал кӕронмӕ дзӕбӕх рӕсугъд сырӕзтаид. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фронтмӕ Ленингоры районӕй ацыд 3000 адӕймаджы. Уыдонӕн се рдӕгӕй фылдӕрӕн фӕстӕмӕ ӕрыздӕхыны хъысмӕт нӕ уыд. Ныры рӕстӕджы нӕ сӕйрагдӕр хӕс у уыцы историон цаутӕ ӕмӕ хъайтарты мысынад бахъахъхъӕнын. Нӕ сывӕллӕттӕ зоной, нӕ фыдӕлтӕ. Сӕ тохы бын уыдысты, сӕ тохы быдыры уыдысты, сӕ хӕсты быдыры уыдысты. Куыд равдыстой сӕхи, алчидӕр ӕй зоны, Хуссар Ирыстонӕй сӕс геройтӕй. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, цыртдзӕвӕнты реставраци у иттӕг вазыгджын хӕс ӕмӕ йӕ нӕхи хъарутӕй сыххӕст кӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ, ахсджиаг у Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуыс ацы хъуыддаджы. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 14 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 12 градусы. Асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нусардӕуӕзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.